Video pengajie kitab secaro offline ni semuo 2 je. Adokoh kiro beradak kalu sayo denga seje pagi, pah tu seje male? Tak apo asal denga yo. Dio kato wajib keno denga semuo sekaliguh ko ataupun tok beradak, maknonyo kito denga separuh dulu, pah kito sibuk ado kijo, male pulok kito denga separuh. Tidok ado adak doh, tak apo, tak ado masalah apo.